Matv^taai 1432 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Ninh nzaangc jieqv, haaix dauh zoux gauh hlo jiex? Beiv mangc Maako da'juov zaang 33, 37, Lugaa da'juov zaang 46 caux 48. 18 zaang da'yietv yiemc. Wuov zanc sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Yiem Tin-Hungh nyei guoqv haaix dauh duqv zoux gauh hlo jiex? Da'nyeic yiemc. Yesu ziouc heuc dauh fu'jueiv daaih, bun ninh souv jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Da'faam yiemc. Yaac gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv ziouc hnangv dauh fu'jueiv. Meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Se gorngv mbuo goiv hnyouv lorz liuz Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, mbuo ziouc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Da'feix yiemc. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix hnangv naaic, hnangv naaiv dauh fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei guoqv, dongh naaiv dauh zoux hlo jiex. Da'hmz yiemc. Haaix dauh dengv yie nyei mbuox zipv dauh fu'jueiv hnangv naaiv dauh fu'jueiv nor, wuov dauh yaac zipv yie. Norm hlo dauh. Nduov mienh baamz zuiz nyei sic. Beiv mangc Maako da'juov zaang 42, 48, Lugaa 17 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Da'luoqc yiemc. Mv baac se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh naaiv deix sienx yie nyei fu'jueiv faix baamz zuiz, oix zuqc zorqv domh morc ndiux jienv wuov dauh nyei jaang bungx njiec koiv ndo nyei dorngx ziemx daic gauh longx. Da'cietv yiemc. Laaix nduov mienh baamz zuiz nyei sic, baamh gen ziouc zuqc kouv aqv. Nduov mienh nyei sic zanc-zanc oix cuotv, mv baac zoux gorn nduov mienh wuov dauh zungv oix zuqc kouv aqv. Da'betv yiemc. Se gorngv meih nyei buoz fai zaux nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc waaic fangx fai waaic deix fangx fai zoqc jieqv buoz zaux, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i jieqv buoz i jieqv zaux, mv baac zuqc zoi bieqc yietc liuz ziec jienv nyei douz. Da'juov yiemc. Se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc mingh. Zoqc norm m'zing maiv, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i norm m'zing yaac zuqc zoi bieqc deic nyuoqc nyei douz. Ba'gi yungh Dingx Laaih nyei waac-beiv. Mv nzunc bieqc waac-beiv oc. Yesu gorngv nyei waac-beiv aqv. Beiv mangc Lugaa 15 zaang, da'3 yiemc daaih da'7 yiemc. Da'10 yiemc. Oix zuqc faix fim, maiv dungx mangc piex yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv. Yie mbuox meih mbuo, naaiv deix fu'jueiv nyei fin-mienh yiem tin-dorngh zanc-zanc mangc yiem yie nyei tin-dorngh Die nyei nza'hmien. 11 yiemc. Weic zuqc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih njoux dingx laaih nyei mienh. 12 yiemc. Meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv maaih laanh mienh maaih 100 dauh ba'gi yungh, dingx laaih dauh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc jienv wuov deix 99 dauh yiem wuov mbong nyanc miev aengx mingh lorz dingx laaih wuov dauh fai? 13 yiemc. Yie mbuox zien meih mbuo, lorz buatc naaiv dauh ba'gi yungh, ninh a'hneiv haic, gauh a'hneiv jiex wuov deix 99 dauh maiv dingx laaih nyei ba'gi yungh. 14 yiemc. Fih hnangv nyei, meih mbuo nyei tin-dorngh Die maiv oix yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv dingx laaih. Norm hoc-dauh gorngv youh nzauh zoux, gorx-youz zoux dorngc meih. Mangc gaax gorx-youz zoux dorngc mbuo, mangc gaax mbuo haaix nor zoux, Yesu haaix nor njaaux mbuo. 15 yiemc. Se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih ganh oix zuqc mingh lorz ninh, bingx jienv mbuox ninh, ninh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv ninh muangx meih nyei waac nor, meih ziouc duqv ninh aengx zoux gorx-youz. 16 yiemc. Se gorngv ninh maiv muangx, meih ziouc oix zuqc lorz jienv yietc dauh fai i dauh zoux meih caux meih mingh tengx muangx waac, ziouc haih zorqv joux-joux waac zoux zorng-zengx. 17 yiemc. Se gorngv wuov dauh corc maiv maaih, maiv muangx ninh mbuo nor, oix zuqc zorqv naaiv deix sic mbuox nzengc jiu-baang. Ninh corc maiv kangv muangx jiu-baang nor, oix zuqc funx ninh se hnangv maiv sienx nyei mienh fai tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh. Ndoh nyei jauv caux bungx nqoi nyei. Mangc gaax haaix nyungc ndoh mbuo, haaix nyungc tengx mbuo bungx nqoi oc. 18 yiemc. Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo yiem baamh gen ndoh haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh wuov nyungc yaac zuqc ndoh aqv. Meih mbuo yiem baamh gen bungx haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh yaac bungx wuov nyungc aqv. 19. Yie aengx mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem naaiv baamh gen maaih i laanh mienh dongh hnyouv gapv eix daux gaux tov haaix nyungc, yie nyei tin-dorngh Die zungv weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Naaiv yaac mbuo dauh dauh longc yaac duqv nyei. Tin-Hungh tengx mbuo. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih haaix nyungc yaac mbuo maaih, mbuo gapv jienv doic, maaih dauh i dauh daux gaux, mbuo maaih sic maaih baengc mbuo yaac maaih i dauh buo dauh gapv jienv doic daux gaux, Tin-Hungh yaac a'hneiv muangx mbuo nyei oc. Ninh zungv zoux ziangx bun mbuo oc. Dongh ih zanc naaiv oc. 20 yiemc, weic zuqc maiv gunv yiem haaix norm dorngx maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Zeiz nyei, Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo baamh mienh naaiv maaih mbu'ziex dauh yaac mbuo qiemx zuqc mbuo nyei sienx fim gapv doic daux gaux gengh qiemx zuqc. Hnangv ih zanc naaiv deix naaiv, i fai buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Naaiv maaih lamh hnamv nyei. Jangx jienv mbuo maaih sic maaih hnyouv mbuo yaac zuqc gapv zunv hnangv mv deix i yiemc Ging-Sou nor, gapv jienv doic daux gaux oc, gapv jienv hnyouv, gapv jienv eix daux gaux oc. Mv deix naaiv meih mbuo gunv doqc liuz jangx jienv zuqc daaih longc oc. Tengx mbuo daux gaux nyei jauv. Mv kangv hlo dauh gorngv, bou maiv kangv guangc zaeqv nyei waac-beiv. Naaiv Yesu gorngv nyei waac-beiv. 21 yiemc, Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aac, se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc aqv fai? 22, Yesu dau oc. Yesu dau Bide nyei waac. Nzueic Yesu dau aqv, 22 naaiv. Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv. Oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc guangc. Mienh zoux dorngc mbuo, mbuo oix zuqc guangc jienv zuiz. Naaiv se Yesu mbuox ninh sai-gorx, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Camv nyei. 23, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Maaih dauh hungh diex oix caux ninh nyei bou funx zaeqv. 24, funx jienv zaeqv wuov zanc, mienh dorh dauh bou bieqc daaih. Wuov dauh bou qiemx hungh diex ziex baeqv waanc norm zinh. 25, yaac maiv maaih nyaanh jaauv. Hungh diex ziouc heuc mienh dorh wuov dauh bou mingh maaic bun mienh zoux nouh, liemh ninh nyei auv-jueiv caux ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh maaic nzengc daaih jaauv sung zaeqv. 26, wuov dauh bou ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov Ziouv sie yie zuov, yie lorz duqv daaih. Yie gengh oix zuqc jaauv taux sung nzengc. 27, wuov dauh, bou nyei ziouv korv-lienh haic. Bou nyei Ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv bungx ninh nzuonx mi'aqv. 28 yiemc. Naaic dauh bou cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh zoux bou doic. Naaiv dauh bou qiex jiez, bou qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih guh jienv naaiv dauh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jaauv meih qiemx yie nyei zaeqv maah! 29. Wuov dauh zoux bou doic ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov meih sie yie, yie za'gengh jaauv lorqc. 30. Mv baac ninh maiv kangv yaac dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh zuov ninh jaauv sung zaeqv. 31. Aengx maaih deix lomh nzoih zoux bou doic buatc naaiv deix sic cuotv, haiz hnyouv maiv longx yietc deix ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei ziouv. 32. Wuov dauh bou nyei ziouv ziouc heuc ninh daaih yaac gorngv, Meih naaic dauh waaic haic nyei nouh gauv aac, meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx yie nyei zaeqv. 33. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei zoux bou doic hnangv yie korv-lienh meih nor saa? 34. Ninh nyei ziouv qiex jiez haic ziouc heuc gunv loz-jien dorh naaiv dauh bou mingh zeix taux ninh jaauv sung zaeqv. 35. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo nouh mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Die yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.